Taux duqv. Se gorngv deix maah, gorngv deix loz-hnoi mbuo yiem gemh hlang zoux sai nyei jauv-louc. Loz-hnoi yiem gemh hlang zoux sai lorh nor, mv haih zanc naaiv. Loz-hnoi mienh aeqv, maiv horqc dorngh doqc sou. Sieqv yaac maaih deix deng liouh mba'biei. Mienh maaih sieqv nyei mbu'ziex dauh bun dauh yinh zong, gengx zienh horc singx mbenc kaeqv mienh. Ninh mbuo zungv zorng ginv kuangx nzoih ba'janv limc hietv nzoih diqc daanx nyueiz loz-hnoi wuov, qaa daaih wuov, mbenc nyanc mbenc hopv. Mbuo zoux sai mienh yaac mv daan mbuo ganh. Lorh nor daaih sueih jienv maanc zoux, maanc maanc zoux jienv mingh mv huaang. O, ih zanc naaiv daaih gaax, sieqv yaac doqc sou, dorn doqc sou nzengc, mv maaih mienh sunx jaaix naaic. Liqc mienv nyei jauv yaac mv maaih mienh mingh tengx sai, mbuo sai mienh. Mbuo lorz ziangx mienh mbu'ziex dauh zuqv lui dongh naaic hnangv. Zoux zoux mv naaic duqv ziangx, zoux mv naaic duqv ziangx, gaanv jienv gaanv jienv zoux hnangv yaac mv maaih loz-hnoi wuov maaih noic. Beiv taux haaix baan mienh mv baac daaih oix deix sieqv nyei, sieqv yaac oix dorn nyei. Lorz naaiv bieqc yinh zong mingh, sieqv m'zing njaaux njaaux mangc loz-hnoi mienh hiuv duqv deix kaeqv waac nyei, mouz dorh sieqv haih hiuv nyei. Mbuo zoux hnyungv ninh mbuo oix daaih mangc houc jienv. Mbuo haiz maaih hnyouv, qiex yaauc deix mv yaauc deix mbuo zuotc duqv yuonh, mbuo daaih zoux yietv zoux nyeic gorngv jienv mingh. Haiz yunh bunh loz-hnoi lorz nor mbuo zipv nzoih ndapv, leiz nyeic leiz ndapv mv biaav daaih zipv nzoih nzung nzengc njiec daaih. Mbuo cingx daaih gaav cing-guonx, gaav duqv cing-guonx daaih dimv, dimv yunh bunh hnoi, dimv jienv mingh aqv. Haaix nyungc dimv nzengc aqv, liepc poux jaaux. Liepc poux jaaux mv gaengh dimv naaic, maaih dauh gorngv naaic gaax, camv zouh tuix jiex naamh horqc ngaanc, dongh ziex mbaiv kaanx si daqv hekv baac daqv hekv. Mbuo oix haiz yiez zungx oix biaux lorh nor, mbuo gorngv, dongh naamh si dongh, daqv gorx lorz lorz hlongv, dongh ziex mbaiv si baac daqv hekv. Mbuo ziouc aengx mbuox joux mienv oc. O, o, hitv, ndanc zong yauv zaav weih baac fongc o hekv. Siex lorngc nqi maiv zuonv weih hiaangx naaic, ziouc cuotv ndiev kuaaiv dongh gaengh mingh mi'aqv. Ziex mbuo yietc guanh nyei cuotv ndiev bungx liuz, naaiv ih zanc naaiv dongh dauh fai dauh mv maaih mienh houc daaih. Haiz mbuo mingh cuotv mingh lauh deix naaiv mv biauv nyei ziouc, laaix hnangv ih zanc lauh hnangv, jiex dorh laaix hnangv o, ni weih hiaangx, ndanc zong bienh yauv weih hoc sangx o zongx, horc nyienc daaih maiv ni weih hiaangx, ndanc weic bienh yauv loz si mboqc, weic lorz nzuonx bov loz se gongx, gaax zeiz yauv saan weih lauh ni o zuotc, lauh ni weic lorz dongh tengx ndaauv siangx o, horc saan sienx, zongx saan cueiv nzuonx weih ni hengx o wangc, camv muonz samv buv ziepv jiemh nyaanh, yietv loix yaac daqv weih nzienh ngaanc o saac, nyic loix yaac daqv o, huv guv niangx, ndanc zong bun yauv yuonh mbuonx o zaux, caqv guonh faanh biouv zengv yauv yuonh, yietc sic faanh biouv weih ni samx o bueix, samx bueix samx zaanv o, zueiz mingh mingh. Mbuo haiz nor liqc dorng liuz nor, mbuo ndiev nyei ziouc mbaih nzoih ndiev. Gaax zic zaix, gaax zeiz zaix, muonz ni yauv saan aac, yaac mv saan. Yaac saan yaac i daaih hoic weih longc muonc nor nyiemc. Mv saan nzuonx bung orv weih hiaangx. Wuov nzunc ninh mbuo koi nqoi gaengh aqv. Yaac saan i daaih hoic longc muonc nyiemc aqv, gorngv taux naaic, ninh mbuo koi nqoi gaengh nor mbuo baaix. Muonc nzienx haa baaix weih ziec muonc nor nyiemc. Dongh tengx haa baaix ziex sic aanx. Ndaanc zong bienh yaac weih guv niangx oc zongx. Mv nyiemc daaih maiv weih hiaangx. Ndaanc noic bienh yaac loz sic mboqc. Mbuo lorz nzuonx bov loz sic gong, gaax ziqc yaav saan mingh laauh ngorc zuotc, laauh ngorc weic loic dongh tengx ndaauv siangx oc, horc saan sienx zong saan aac, ceix nzuonx mingh ngorc hengx oc wangc, camv muonc samv buv ziepv jiem nyaanh, yietv loic yaav daqv mingh nzienh ngaanc oc saqc, nyic loic yaav daqv oc huv guv niangx, ndanc zong biung yaac mingh yuonh mbuonx oc zaqc, yietc sic baan biouv ngorc samv bueix, yietc sic baan biouv ngorc samv oc zaqc, zengx sic yaav an aac laauh ngorc weic. Gorngv mbuo naaic mbuo yaac ndaauv nyei jauv zoux jiex dorh ziex muonc njang naaic ndaauv haic lorqc. Gorngv deix dien daaih, mbuo yietc zungv mangc gaax sen daaih doix mv doix mv doix lorqc. Mbuo naaiv ziepc bung zoux sai mienh gorngv, 12 sai 12 yangc, gorqv-mienh jai gorqv-mienh njanc nor. Gorngv doqc hnangv nor gorngv, yietc laanh haih maaih mbienc mbeux deix yaac gorngv faaux camv deix, haih maaih mbienc mbeux daaih gorngv zoqc deix daaih hnangv mbuo baaux nzung nor. Mienh gorngv, o, gorngv gouv, haaix dauh yaac hiuv nyei lorqc norm dorngx. Gorngv gouv aqv, zoux mienv naaic daaih gorngv diuh gouv. Gorngv camv, o, koqv naaic zaax cingv nor, taux nzoih zueiz jienv naaic, hnoi-hnoi liqc fongc horc jienv ninh mbuo. Taux yiem bunh hnoi nor, zuqc dauh zuqc dauh nyei gouv gorngv jienv mingh lorqc. Nyei mbuo jiex fin doix zuqc die maa daic mingh naaic, mienh mv baac aengx liqc naaic jiex fin nyei nzung. Gorngv taux loz-hnoi dorh mbuo kouv mv houv duqv hlo daaih haih bun leih. Corc gorngv taux gorngv mbuo hlo daaih mv nzunc aqv, lui-houx huv yaac mv maaih mienh lunh, hnyouv sie yaac mv maaih haaix dauh hiuv mbuo. Gorngv taux naaic nzengc wuov jiex fin nyei nzung naaic daaih gorngv diuh gouv lorqc naanc nzung aqv. Yunh bunh hnoi tengx mienh gorngv hnangv ninh mbuo naaiv ih zanc naaiv mienh guai mienh nyei haiz ziex guoqv gorngv mbuo cuotv seix daaih hnaaix hnaaix naaic mienv daaih dongh naaic. Yunh bunh hnoi mbuo daaih gorngv nzengc ninh mbuo nzung mingh bun ninh mbuo muangx weih fongc horc ninh mbuo cingv mbuo taux daaih sen daaih dongh naaic norm hnoi fongc horc liuz bun nyaanh ninh mbuo dongh naaic. Ninh mbuo laengz zingh zuangx mienh mingh fongc horc mienh yaac duqv fuqv duqv loqc laengz zingh. Yietc zuangx Iu-Mienh aqv, loz-hnoi daaih yiem gemh hlang haaix dauh sen daaih dongh diuc jauv yangh, mv gaengh mbiuh huaang zienh singx, dorn-dorn sieqv-sieqv yaac mv maaih horqc bieqc. Maaih yinh maaih wuic mienh benx mienh deix zorng bun sieqv zorng nzoih mingh houc jienv mbuo zoux sai yaac gengh haiz baav mouc mv duqv yiem lauh deix lauh deix, longc jienv qiex maanc zoux. Hnangv ih jaax naaiv, maaih ziex dauh zuqv lui nyei, yiem wuov deix yiem wuov hnangv, daaih mv maaih duqv ziangx aqv. Gaengh maaih nyei zuangx mienh yaac duqv hiuv norm dorngx, kuei zuangx kuei yietv, haaix bung haaix louc haaix norm laangz mienh daaih fih hnangv nzengc. Sieqv yaac mv daaih houc, dorn yaac mv oix muangx, doqc Janx-Sou daaih mv maaih daaih daaih wuov yinh. Se gorngv nzengc mbuoqc naaiv, yietc zungv gengx zienh gengx singx nyei mienh yietc zungv maaih gong-daqv. Zienh singx aqv, mbuo loz-hnoi gengh fongc taux ih zanc aqv, ninh mbuo oix zuqc cui aqv, ninh mbuo duqv hiuv nyei. Yiem naaiv mingh ninh mbuo daaih zuqc nzuonx goux nzoih gorqv-mienh zeiv-fun. Mv goux zeiv-fun gu'nguaaic lungh nyei mienv yaac hemx mbuo nyei jaa-fin, hemx mbuo buoqc zaangc nyei mienv. Oix nyanc aqv, caux meih dorn-jueiv mborqv, meih mingh lorngc haaix ndau haih duqv nyanc. Naaic mbuo zeiv-fun naamh naamh nyouz nyouz, ih jaax nyei gengh dauh dauh daaih gauh benx lorqc. Mbuo yaac mv gorngv ceng haaix dauh, fih hnangv nzengc. Jomc mv deix mv baac mv zuqc nyanc ga'maeqc, mv zuqc nyanc nyungc daaih nyanc baeqc hnaangx nzengc. Taux fiou zienh gengx singx nyei ziangh hoc, dauh dauh naaic zorqv duqv cuotv daaih zoux norm yinh zong nyei nyaanh, mv maaih siou maaih daaih zoux, dauh dauh gengh fongc duqv jiex. Weih longx haic aqv, zuonc nyunc camv haic aqv. Hnangv mienh gorngv lungh ndau nzuonx nyunc daaih haaix nyungc yaac nyiemz nzengc aqv wuov nyungc. Hnangv nor se gorngv nzengc mbuoqc naaiv, se maaih ziqc zuiz zuangx gorx-youz, gorngv hlang gorngv aiv domh nzoih, domh nzoih bouc jiex maah. Hnangv Meiv Guoqv mienh dauh dauh gorngv, meih oix zuqc bouc jiex, yie zuqc bouc jiex, meih gengh maiv dorngc. Bung nyei mienh aqv, gengh ninh mbuo dongh hnyouv daaih, ninh mbuo gorngv domh zuangx waac yie haiz doix haic nyei hnyouv hnangv naaic. Gorngv nzengc mbuoqc naaiv.